Tuni i sopi ho thina ka puna lheh jingin. Tuni hi jingkah a pat a kiseimo tah a ka um ahin. Ka kiseimo lheh jing, ka tho a pat in ka ong man hih beh in. Insung ka he toh, hoilang langa pon ka khuisah toh. Ahile vai lang peh hin ka hung kisil lha nana in, ka kisil lhah chu gangchal a bu ka hon a, ka hon min min a chu phone hi ka vet na ahin, phone jong ka vet man lou ahin. Ka phone vetna chu ka inneipu tah hin masanga hi jani khat vei ni lah a jong chu ka kilungnop mo thim lhon ahin. Ahile Pathen thu ho hi mi toh kihoulimna hi totna aneina ho jong hi um ji ahin, totna nei hih ta hi ama jong hi ka pho ji ahi, ajeh chu Pathen thu hi totna ding ahipoi, Bible jong aphal poi, kinelna ding jong ahipoi, vangsetna thei hita hi kana sei ji ahin. Ahile koimacha kiseina jong ahipoi. Hiche thu chu ka ga post in, ka post jou jou a chu group khu ka lut na ahin. Group khu ka lut na le chomcha khat kah chu mithi chu kan mu pai in, i sopi ho mi thum thi chu Reverend ho thina chu. Ahile ka mu phat na chu abana chu ka hin post kit in, ka status mu jouse chun nana mu ding u ahin. Abana ka hin post pa chu ka lainatpi na thu ka post pa chu koimachan aseidoh kit ta hih in. Ahile hiche masanga thu hung kipost, Pathen thu totna neilou ding kiti pen chu hiche lai khel khel chu screenshot koi ham khat in ana bol in, editing in athi ho lim toh hin ameh beh in. Hichu editing them tah a ana bol in. Pu Thangjangam musician loinu hitobang bang hin asei ata hi group tina hi ana viral sah kin la kihelou, imacha kitheilou. Ka kiseimo a chu khotheilou a ka um. Ipi ipi ka bol hitam, sun a hung like ka sem u le. Hiti chun ka kiseimo uvin. Ahile mun chom chom a pat sopi u le nao hon jong call in bol uvin, message in thot lah lah jing uvin. Ka mu phat na chu, o, mi hi kisuminset u phat le hitia hi kibol ji hidan ahi, ngaidam ding ahi mai ka tin. Ka lung ana lheh vang chu Pathen koma ngaidam ka thumpi ahi. Chujeh a chu, abana imacha jong kiha sut dan tin, themthu jong sei ngai poi, akisei ahile min agel khel ho chun ahilou lou a lah ding ahi tin ka gel in. Imacha jong ka ha sei nom poi, min inbox in aha bol in. Ahile, ka da dan dan chu, ipi ti ham nilhah lang chun hung viral cheh cheh in. Kohol nu te kisan in jong call in bol uvin ka kihou uvin. Hiche thu chu in thot uvin. Ka kihou uvin ahile, amaho chu ka kihetpi ho ahi jeh in, nahina toh kilom lou beh in thu hung kimeh beh in, hitobang bang hin aume in tiu. Amaho chu da kisa uvin. Hi o, ahipoi, ka het phah lou hi. Hiche thu ka mu masanga ka hin post ahin, thina thu ka mu masa ka hin post ahin. Hiche ka post jou a chu group a ka lut na ka mu pai a, abana thina chu ka lainatpi na thu chu ipi dinga seidoh lou hitam ka tin. Ka da lheh jing in tuni nilhum kei hi ka hin na sukha in. Clarification imacha jong bol lou ding, mo ngaidam ding, tia hi ka lunga kana gel ahin. Ahivanga mi tamtah hi ahethem louna um tauve ti hi ka mu chet phat in, thupha choi jong ka hipoi, ka them mo mong mong e tia jong chu keima jong hi, ipi ham, ani khong tu kha ya chu them mo dan a nei lah oi phat a chu, athem mo dan a um kai tai kei hi. Ani kho kibang hitai. Minute ijat ham khat seh seh a kikah ahi hiche ka thu post chu. O. Hiche a chu, ahelou ho chun, hiche thu kiseina heta hi editing abol hi. Kei ka chu ka hina isai lou hi. Nampi a dinga ka jo chan a pan ka lai mi veise ka hi. Ka inneipi pu toh nampi a ding na ka tong lhon in. Ka genthei lhon in. Sum le pai hol seh seh ka hipoi. Music hi hahsa hi. Anom poi. Ka inneipu toh li ka kithi u na ichan gei ham khat a. Nampi phatchomna ding ahile, keini ka kipat lou a la, lasa ho genthei ding hi tia hi pan ka lah lhon e. Ahile ipi dinga ahilou lou a hita ei kikan beh uva, editing kibol a hichan gei kibol tam na ka sa val in. Tuni hi ka hinna sukha e. Hichun mipi ti hon ana hethem uvin lang. Ahilou lou tu kan editing bol bol tapou te. Koimacha editing bol hih uvin, idam pet uvin kihom tho hite. Idam pet uvin kihom tho hite. Ithi nung le kikah pou hite. Kei mama ka hilou ham, dam pet na kingailut ding thu ha post chu kei ka hilou ham. Ipi ding ham. Kei ka damna lai a, ka hinna lai a, ipi bol ni dem ham, midang jong dem hih uvin. Koima kidem pou hite, inampi u kidem behseh. Ka lai nai. Pathen lainat le Pathen hepina ichan thei ding uvin koimacha kidem pou hite. Hilou lou na editing kibol ti ho hi atam behseh tai. Bol tapou hite, sopite ho, koimacha bol tapou hite. Athi ho ka lainatpi e, kei jong ka thoh lal e, tuni lhum kei ka lungthim anom poi, Pathen lhacha ki, Hichan gei a, hicha bol a kibol chu koi ham asuh isuhpi thia lai na lou di, kap lou di. Nampi bang lunghempi na ipi ding hai lou lou ibol u. Tante.